Voina chuan guitar lesson thar kan zir ho lenga voina kan zir ho le tur chu Saiwanah le Omomin tuile mai ti hlan sakha guitar fingerstyle in ol something perdan kan zir ho le don ni hela hi masabera chuan karon play chuak le masanga chuan step by step in perdan kan zir ho le don nia masabera chuan tinakal don ni kan strum dona down down up ti han kan strum ang down down up down down up down down up down up down up down down chuan D zo akan D7 akan lutanga chumi hnuwa versa D7 akan voi ni chi kan strum ang tikhan masabera chuan ti hena kalang masabera chuanin first string second fret khan voi ni anua kan pull off ang first string ka tikhana chuan first string kan open lenga chuan second string third fret le sixth string third fret kha kan tirwa lang chuanin fourth le third in azui le ngalang chuan nuwa first string second fret voi kat open lenga chuan fifth string open tikhana kalang anua chintina kal leang tikhana second string third fret voi ni first string open chuan fourth string le first string open khanin kan tirwa langa chuanin kan tirwal chi khanin first string second fret akan hammer on ngalang tikhana chuan first string second fret akhan voi ni kan teleang chuan kan open lenga first string kha chuan third string third fret akati second string third fret voi kat chuan fifth string second fret voi kat tikhana tikhana kalang andor lia chantina kal leang tikhana first string second fret voi kat chuan third fret chang fifth fret kan slide tang chuanin second string third fret voi kat chuan sixth string third fret voi kat tikhana kal don ni chuan adota chantina kal leang tikhana second string third fret voi ni first string open chuan kan hammer on ngalang tikhana chuan first string kan open lenga chuan fifth string open tikhana kalang dota chitin kal leang tikhan first string kan open lenga chuan first string third fret chang fifth fret kan slide leang chuan first string third fret chang khan second fret kan slide ang chuan hei kan daring anga first string second fret le fourth string open ha kan tirwa lang tikhana kalang voi khat abul chai kan play le chinang
nakal dan ni chuan a dot le chuan ti nakal leang tikha no masabera chuan in first string second fret a voi khat chuan kan open le ngalang first string ka chuan second string third fret a voi khat chuan sixth string third fret a voi khat chuan fourth le third khan a zui le ngalang a chuan first string second fret a khan kan met le nga chuan kan pull off ngalang a tikha na chuan in first string open le fifth string open ha kan tirwa lang tikha na tikha kan ti don ni adot le chuan tinakal leang tikha na masabera chuan in first string open in voi ni second string third fret a voi khat ta hian tlemin har sa do mai theya tiang kan tiang first string kan open danga fourth string kan open le ngalanga first string kharik lai reng khanin first string second fret a khan kan hamaro nanga tikhan tikhana tikhan chuan first string kan open le ngalanga chuan second string third fret le fifth string second fret kha kan tirwa lang tikhana don ni adota chun tin kal leang tikhana kalanga ama sabera chuan tihana kalang second string third fret a khan voi thuma hetlai hi chimbal te tilai khanita chimbal te kan tianga chuan in sixth string third fret a voi khat chuan second string third fret a voi khat first string second fret a voi khat chuan first string open le fifth string open ha kan tirwa lang first string kan open le nga chuan second string third fret a voi khat second fret a voi khat chuan third fret a voi khat kan ti leng chuan chumi nuwa d pa ngai kan metanga fourth third first second third tin akalanga fourth third first second third tikhan chuan d7 a kan lutanga a chorus a lu ni mai tachan kan tila chinanga tikhana kalanga voi khata bul chain kan tila chinanga MIZO khan D7 akan lut zewanga chuan nang nen van nuwa ta khan kan zom le ngalang tikhana kalanga chuan a chorus tin akalang kaldon ni masabera chuan a chorus a masabera chuan in first string second fret a voi khat fifth fret a voi khat seventh fret a voi khat chuan sixth string third fret a voi khat chuan third le second in a zui leng open in chuan in fifth fret a chang khan in first string a thau khan seventh fret a kan slide tang chuan fifth fret a kan let lenga fifth string open in kan tirwa lang tikana chuan fifth fret first string a chang khanin third fret a kan slide tang chuan second fret a kan slide tang tikhan chuan in first string second fret le fourth string ha kan tirwa leang tikhana chuan first string second fret a khan voi hat kan tilenga kan open leang first string ka chuan in second string third fret le fifth string second fret kan tirwa lang tikana tikhan kan kaldon ni voi kan ti chalanga tikhana kalanga
adot le chuan tian kal le don ni tikano masabera chuanin first string second fret a voi khat fifth fret a voi khat seventh fret a voi khat angai thawin sixth string a voi khat chuan third le second kha open tikano lai poi le nanga fifth string third kati first string fifth fret chang khan seventh fret kan slide liang tikano chuan fifth fret kan let lenga fifth string open ne kan tirwal liang chuan first string open in voi ni kan tianga ta hen tikhan voi khata chang khatlai thling kan tila chinanga tikhana chuan adot le chuan in first string third fret chang khan in fifth fret kan slide liang chuan in first string third fret chang khan in second fret kan slide liang chuan in fourth string open le first string second fret kha kan tirwal liang tikhana tikhan chuan in D7 akan lut leang tikana voi khat kan tila chinanga tikhana kalang adot le chuan tina kal le don ni tikhana masabera chuan in second string third fret a voi khat chuan in first string second fret a voi khat chuan fifth fret a voi khat chuan 7 fret a voi khat sixth string third fret a voi khat chuan in 7 fret a first string kan tilenga voi khat chuan in heta 10 fret a voi khat tikhana tikhan chuan in 9 fret a kan let lenga chuan fifth string open in tikhana kalanga kal don ni voi khata chorus kha bulteng kan play le chinanga dikha kan thiam to a do ta chun tin kal leang masabera chuan in first string fifth fret chang khan in third fret kan slide anga chuan third fret chang khan in second fret kan slide leang chuan fourth string open le first string second fret kan tirwal lenga chuan khami kan tirwal nuwa khan in first string second fret ka la met ring in voi ni kan tileang chuan open in first string chuan sixth string kati second string third fret le fifth string second fret kan tirwal lenga tikan tikhana kalanga adot le chuan tina kal le don ni tikhana masabera chuan in second string third fret a voi khat first string open first string second fret a voi khat chuan sixth string open le first string second fret kan tirwal ang chuan in kan tirwal chi khanin hemi medreng chung khanin kan kuzung lai kan kuzung u khanin third fret kan va hamaron ang tikhan tian tikhana chuan in second string third fret a voi khat chuan khami kan merwal khanin second fret kan slide tang tikhana tikhan chuan in second string second fret le fifth string opening kan tirwal leang chuan second string second fret kan met lenga voi kan tilenga chuan in first string open anga kan open rual khan second fret kan hamaron ang first string open lenga chuan second string third fret voi khat chuan khami nuwa khan fourth third first second third in azoi lenga fourth third first second third chuan atop nan kan strum thlang tikhan
a chuan kan hriat le tur pakhat chu tuna fingerstyle arrangement ka ron siam zo ta kha nangma ni nin thiam dan le analin ti dan punin lo ti dang lam ve thei veka ka play ang chi che khan play kher po ngai lo ti ka kan shadon nia chuan fingerstyle le peka kan ti le tur te ron request le ula ka thiam zong te le ka ti thei chi te ni chuan ti zel kan tum don nia guitar lesson le peka kanin hula cheu don nia